Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Meyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zendilla maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli yore. Hás gorí yore Bangladecor hálotor uore de asé, diyan ekkán hotá hoitam mone hoódde, añárar Rohingya refugee kemp or maze asé de maa boin baf bái ókkol. Hás gorí añí Rohingya refugee maa boin baf bái ókkol loi yore mukáteb, zará Bangladecor zominor uore asó. Ehón Bangladecor hálot onora dekór beci hoile beci nazuk, beci nazuk hálot. Añí hítarar mani zati mamlar uore no zair, Bangladecor añí, hás gorí añár koum hísabe, Rohingya hísabe, añí uggwá Rohingya hísabe, añár Rohingya refugee maa boin baf bái ókkol dóre ekkán hotá hoitam mone hoódde, onora wokto ibar maze honókiya foila cúrur maze kempottú no neliba. Refugee maa boin ókkol foila cúrur maze onora kempottú baáre no zaiba. Ar de asé nizor nizor hefazot nize ziyán maze asó híyan taiyar goríba. Yar baade Bangladecor honó partir fúañti onora bilkúl sáñt no diba. Ze honó partir fúañti onora bilkúl sáñt no diba. Rohingya refugee maa boin baf bái ókkol, abar hoir añí. Wokto ibar maze Bangladecor mani hálot beci bura hálot óiye de wokto ibar maze. Onora foila cúrur maze kempottú no neliba. Nizor nizor hefazot nize goríba. Yar baade onora Bangladecor honó uggwá departmentor fúañti, honó uggwá partir fúañti onora sáñt no diba. Bilkúl sáñt no diba. Onora ziyót asó híyan maze onora zar zar hefazot ete goró bazi ókkol, Bangladecor maze solodde endilla bura wokto ibar maze honó partir fúañti onora sáñt no diba. Onora refugee kempottú no neliba, otodin fán, zetodin fán mamela yián fecing no óiyo, zetodin fán mamela yián solve no óiyo, zetodin fán mamela yián hál no óiyo, onora meherbani gorí refugee kempottú no loriba. Ar honó Bangladecor honó partir fúañti onora sáñt no diba. Acá gorí onora hotá buzi faijjó buli re. Allah subhanahu wa taala fura Rohingya kune kuna ze zendilla maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefazot gorouk. Hásaton Bangladecor Cox's elakar 34cá foijjonto Rohingya refugee kemp or maze asó de Rohingya refugee ókkol, onorare Allah hefazot gorouk. Onorattú beci huciyar gorí sola foribó, onorattú beci huciyar gorí sola foribó. Onora Bangladecor honó partir fúañti, honó tonzimor fúañti onora sáñt no diba. Kempottú bilkúl no neliba, zetodin fán mamela yián hál no óiyo. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.